I do. Bereng hamu, bereng hamu hana i. Postingan ni. Nah. Boi do on. Alai gumodang ma i mamereng na uli. Didokkon sijalo ingkon i na marpandaian haulion di ulaonta di bagasan sadari on, denggan sude. Nang sipanganon na tapangan, tabo. Tapardagingkon ma i tu angka ari tingki marsogot. Didok parnianggoanna, boha, di punguan i adong na hurang, na hurang pas di parnianggoanta. Ndang do sude. Jadi hugoari pe i, ndang apala sude goaranku. I ma angka haulion ni ulaonta dohot na margoar sipanganon na tapangan saonnari. Tu angka tingki na naeng ro asa marsiantusan hita di angka silas ni roha di hita. Jadi tama situtu hita ma dohot mauliate tu Tuhan i di denggan ni basana na tajalo na sahat tu hita di bagasan sadari on. Jadi rap mandok mauliate do hita. Ndang holan au, sude do hita marlas ni roha. Sude do hita mandok mauliate tu Tuhan i di denggan ni basana i na tajalo sahat tu hita tingki on. Anggiat ma tu joloan ni ari on lam ditambai Tuhanta di hita silas ni roha di hahipasonta dohot di angka na ringkot i di pardalanan ni ngolunta. Jadi di hamu saluhutna, di hita saluhutna, ama dohot inanami nang angka ianakhonnami, marlas ni roha do hita sian tapungka ulaonta mulai sian na sogotan. Hipas hita sahat ro di tingki on di bagasan las ni roha hita marhahipason. Jadi horas ma hita saluhutna, horas ma sude angka hita na masihaholongan, botima. Tamba silas ni roha angka siulaon di hita marsogot haduan. Jadi pangido ditambai abang. Jadi sian boru ma. Lanjut ma na sian halak abang na sian Sitabunan. Hah? Mana isi ma Sitabunan? Jobing. Oh, iya. Ayo, ho ma manik kopi sude ah. Murah. Sambil ma orang. Eh? Mana jongjong kau lagi suruh jongjong kau? Bola sih. Kau apa satu, apa satu, ma? Jongjong mana mau? Santabi ma di punguanta, punguan Las ni Roha, nang pe di bagasan sitaonon marhite-hite parungkilon pardagingon. Alai di saluhut tarajumi jala diparrohahon rohanta do. Songon dia pe na masa di tonga-tonga ni ngolunta saluhut di atas pamotoan ni Tuhanta do i. Jadi ndang pola porlu hita mangaluh manang marlungun roha disi. Di parbue ni halalas ni rohanta on ma parpunguanta na sahasuhuton dohot angka borumuna. Parjolo adong mandok sian atas nama borumuna sesuai dengan mandat na dilehon hamu sian boru nangkinan i. Di hamuna saluhutna hula-hula nami, angka amang raja, inang soripada, mauli pe songon i di angka pangulaon nami, mulai sian naung panjouon ni Tuhanta di natua-tuanta naung tasuathon nangkaning, di angka na hurang lobi, ndang tarbaen so adong na hurang lobi. Artina disi anggo na singkop ndang tung dapot dope i, marhitehon i ma hami manosohon tu hamuna saluhutna hula-hula nami asa tu angka ari na mangihut i, jumolo siganjang umur hamu saluhutna nang hita sude. Asa adong di angka na manutup.